E te mau hoa here, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻia haʻamāuruuruhia te Atua nā mua roa, ʻo tei arataʻi mai ia tātou i te pū LVDN nei, te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru i te Fatu, te hau ʻāpī tā tātou e huti nei i te mau mahana atoʻa o tō tātou nei oraraʻa. ʻIa ora na te mau taeaʻe, te mau tuahine, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻO tō te faʻaroʻo faʻahou mai ra tā tātou nei rātio, te pū o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na i te here o te Atua. ʻO tō atoʻa e pārahi nei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto ānei i te fare maʻi, ʻaore rā, i roto ānei i te mau pereʻoʻo atoʻa tā ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie mahana ʻāpī. Tae noa atu tē faʻaroʻo mai ra, tē mātaʻitaʻi atoʻa mai ra, nā niʻa mai i te natirara, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻO tō tei roto i te fare tāpeʻaraʻa i Nuʻutānia, i roto ānei i te mau vāhi atoʻa tā ʻoutou e pārahi nei, ʻa faʻaroʻo noa mai ai i teie nei mau haʻapurororaʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa i teie nei mahana ʻāpī. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i te mau motu tā ʻoutou e faʻaea ra. I roto pū ia tātou i teie nei taime, te ʻorometua Manate, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na, Mami Ana, māuruuru maitaʻi i te Atua i tō tāua fārereiraʻa, tae noa atu i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻIa ora na atoʻa ia ʻoe Mauna, tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. E tae noa atu te mau ʻohipa atoʻa, te pū LVDN nei, te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na atoʻa, ʻia maitaʻi ʻoutou i tā ʻoutou ʻohipa. Tae noa atu tō tātou mau ʻorometua ʻeiaha roa ʻia haʻamoʻehia, terā vāhi, terā vāhi, terā motu, ʻaore rā terā motu, ʻia maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī nei. Hou tātou haere atu ai i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa, e nā tō tātou ʻorometua Manate e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa. Māuruuru. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, ʻo ʻoe te tumu i ora ai mātou. I teie poʻipoʻi, e nā faʻahou ā te tahi tumu parau faʻahiahia ʻo tā mātou e hinaʻaro e faʻaʻite, e ora atoʻa i teie mahana. E nō reira, nā ʻoe e tīaʻi, nā ʻoe e arataʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa, teie nei ʻāparauraʻa nā mātou, e ʻia riro atoʻa te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi i te tautururaʻa ia mātou tātaʻitahi, ia māua Mami Ana, i roto i tā māua mau tuhaʻa, tae noa atu, ʻiriti ʻoe i te ʻūputa o tō mātou ʻāʻau, ʻia faʻaroʻo maitaʻi mātou i tō ʻoe reo. Nō reira tā mātou ia pure, fāriʻi mai, e ʻia faʻaʻore mai i tā mātou hara. I pure mātou ia ʻoe nā roto i tō ʻoe iʻoa hanahana, ʻo Ietu Metia nō Nazareta. ʻĀmene. ʻĀmene, māuruuru maitaʻi tō tātou pure ʻorometua. Te mau tīʻāʻau o te Fatu e tae noa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Teie hepetoma e tuatāpapa mai ia tātou te haʻapiʻiraʻa 9. Tā tātou ʻīrava tumu, tei roto ia te Ruta pene 12, ʻīrava 15, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa. ʻUa parau atu ra ʻoia ia rātou, e ara ia ʻoutou i te nounou taoʻa. Rahi roa iho hoʻi tō te taʻata nei taoʻa, e ʻere hoʻi te tāna taoʻa, te taua taoʻa nāna ra tōna ora. I roto i teie nei faʻanahoraʻa ʻorometua, tē hinaʻaro noa vau ʻia nehenehe ānei ʻoe ʻia faʻahaʻamanaʻo riʻi mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, nō te faʻahaʻamanaʻo faʻahou i te mau parau atoʻa tā te Atua i faʻaʻite mai ia tātou. Māuruuru. Tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i maʻiri aʻe nei, te tumu parau maoti rā, te faʻanahoraʻa i tōna manuiaraʻa. Tē ʻite nei tātou ē, rave rahi mau ʻohipa tā te taʻata e rave nei i roto i tōna oraraʻa, e au ʻia ʻāpapa maitaʻi, mai te peu hinaʻaro ʻoia e manuia, i roto i tō rātou oraraʻa, e au ʻia feruri maitaʻi, faʻanaho maitaʻi. ʻUa ʻite rā tāua ē, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e au ia tātou ʻia ʻimi nā mua roa te Atua. Nō te mea, ʻo ʻoia anaʻe tē nehenehe e tauturu ia tātou i roto i te manuiaraʻa. E parau paha tātou e te manuiaraʻa i te pae materia. Terā tā te taʻata e hiʻo ra i teie mahana. ʻIa ʻite ʻoia ē, mai te peu e taʻata taoʻa ʻoe i te pae materia, e taʻata ʻo tei manuia ia. Nō tātou rā i teie mahana, ʻua ʻite tātou ē te manuiaraʻa tei roto anaʻe ia i te parau a te Atua, i roto i te tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, mau tiʻaʻau tātou i te mau ʻohipa tā tātou e rave ra, te mau mea atoʻa tā tātou e noaʻa ra. E nō reira, e au ia tātou ʻia hiʻo maitaʻi, e aha mau ā te parau nō te manuiaraʻa. Manuiaraʻa ānei i roto i te parau nō te ʻohipa materia, ʻaore rā manuiaraʻa i roto i te tāviniraʻa i tō tātou Atua. Terā ia te manaʻo. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E mai te peu ē, tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, manaʻo tauturu ānei, manaʻo faʻaitoito rānei, tē vai nei tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 60. I niʻa ia te Facebook, e te YouTube, Centre Média Adventiste. E haere faʻahou ia tātou i mua. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e ara ia ʻoutou i te nounou taoʻa. Tē nā ʻō ra paʻi ē, te nounou taoʻa ʻorometua. Hōʻē teie parau e maitaʻi ānei, ʻaore rā mea ʻino ānei, ʻia ʻite tātou i teie nei mau parau ē, ʻaita ānei te ture e faʻaʻite mai ra ia tātou ē, ʻeiaha terā, ʻeiaha terā, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi nō terā uiraʻa. ʻAuaʻe te parau a te Atua i neʻineʻihia mai nō tātou, ʻia ʻite tātou, ʻia māramarama tātou, e aha mau ā teie nei tumu parau. Mai tā ʻoe e faʻahiti aʻenei, te parau nō te nounou taoʻa, e ʻohipa maitaʻi ānei? ʻIa i te Pīpīria, ʻia i te parau a te Atua, e ʻere roa atu ia hōʻē faʻanahoraʻa maitataʻi. Te nounou taoʻa, e tuhaʻa rahi teie ʻo tē ʻitehia ra i roto i te oraraʻa o te taʻata. E nō tātou i teie mahana, mai te peu tē parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, e ara ia ʻoutou i te nounou taoʻa. Tē faʻaʻite ra ia ia tātou e haʻapaʻo maitaʻi. Haʻapaʻo maitaʻi ia tātou. Nō te mea, teie manu, e ʻere te manu maitaʻi. Te parau nō te nounou taoʻa. ʻIa pātia ana ʻōna ia tātou, e fifi roa tātou. E nō reira, teie hepetoma, e hiʻo huʻahuʻa tātou teie tumu parau. Mea nāhea paʻi tōna tupuraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata. I teie mahana, Mami Ana, tae noa atu ia tātou pauroa tei faʻaroʻo mai. Tē faʻahitihia ra te parau nō te nounou taoʻa, i roto hoʻi i tō tātou oraraʻa i teie mahana, te ʻohipa ia e tupu ra. ʻUa ʻite tāua ē, ʻua maraʻa te mau taoʻa, te moni o te mau taoʻa atoʻa, i roto i teie nei ao. E aha te huru o te oraraʻa o te taʻata? Tē nounou faʻahou ra ānei te mau taoʻa o teie nei ao? ʻAore rā e faʻaiti ʻoia i terā parau nounouraʻa. Nā tātou ia e hiʻo mai i teie mahana. Nā tātou atoʻa e hiʻo atu i roto i tō tātou mau oraraʻa, terā rā, e hiʻo tātou e aha tā te Pīpīria e nehenehe e haʻapiʻi nō tātou i teie poʻipoʻi, tae noa atu i te roaraʻa o teie hepetoma. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Haere ā tātou i mua. I niʻa i te tuatāpaparaʻa i roto i te monirē, te hara mātāmua rahi aʻe. Nō hea mai te hara rahi mau, ʻorometua? Māuruuru atoʻa nō terā uiraʻa. Tē ʻite ra tāua ē, ʻia taiʻo na tātou i te Pīpīria, te hara mātāmua rahi aʻe, ʻua tupu ʻoia i niʻa i te raʻi, i te vāhi e reira te Atua e noho ai. E ui ia tāua i te poʻipoʻi, e aha paʻi e taua hara mātāmua rahi aʻe? Pēnei aʻe, ʻia hiʻo tātou i roto i te Pīpīria, tae noa atu i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, tē faʻaʻitehia ra ē, te hara mātāmua rahi aʻe i ō mai i roto i te tahi merahi ʻo te nounou ïa. Ā? Te nounou ïa. Terā rā, e ʻere ana terā parau o te nounou i tupu i roto i tōna ʻāʻau. ʻUa tūraʻi rā te nounou iāna i te tahi vāhi ē, ʻaita ʻoia i navaʻi noa i niʻa iho i te mau mea atoʻa e vai ra i roto i tōna rima. ʻUa hinaʻaro roa ʻoia ē, e rave roa atu te tiʻaraʻa o terā taʻata, o terā atua, tei hōroʻa iāna teie mau taoʻa. Tē ʻite ra tātou ē, te nounou, e ʻere hōʻē ʻohipa, parau paʻi tātou ē, e faʻaea noa i raro mai, ā? E faʻahaere atoʻa ʻoia iā ʻoe i te tahi vāhi teitei roa. Ā, tātou ʻia ʻite ra ē, te nounou, e faʻaʻiteraʻa ïa iā tātou ē, e taʻata hiaʻai teie tā tātou hinaʻaro, e ʻohipa teie tā tātou hinaʻaro, ʻeiaha nō te mea tē vai ra tā tātou hinaʻaro faʻahou ā tātou. Ā, faʻarahi faʻahou paʻi tātou i terā hinaʻaro tō tātou. ʻO tā tātou ʻia ʻite nei te parau nō te nounou. Teie merahi tā tātou e taiʻo nei i roto i te puta a te perofeta Itaia. Ā? ʻUa ʻite tātou ē tōna, teie nei taʻata ʻo Rutifero. Ā? Rutifero. ʻAore rā, nehenehe atoʻa tātou e parau ʻo Eireira. Ā? Teie te merahi tā te Atua i faʻataʻa, nāna ʻoia e tiʻaʻau mai te ʻohipa a te Atua. Terā rā, i te tupuraʻa te nounou i roto i tōna ʻāʻau, ʻua hinaʻaro roa ʻōna e haere i niʻa aʻe i te taʻata poiete, i te Atua poiete. Terā ïa paʻi te manaʻo, Mami Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Nā roto paʻi i teie nounouraʻa o tōna ʻāʻau, teie mahana, ʻorometua. Tē vai atoʻa ra te mau feiā, tē tiʻaʻau atoʻa ra te ʻohipa fenua i roto i te fare haʻavāraʻa. E ʻua taʻa-roa-hia te reira mau mea nounou atoʻa i roto i te ʻohipa fenua i teie mahana. E teie mahana tē tupu nei terā ʻaroraʻa i roto i te fētiʻi ānei, e te fētiʻi i teie mahana i roto i te fare haʻavāraʻa. E aha tō ʻoe manaʻo ʻia nehenehe ʻia faʻaitoitohia teie mau taʻata i roto paʻi i teie parau nō te nounou, hōʻē teie taoʻa ʻino roa aʻe i roto i teie nei ao, ʻorometua? Māuruuru. Peʻapeʻa rahi roa tātou i teie mahana. E? E tē ʻite ra tātou ē, noa atu ē, i roto noa hoʻi i tō tātou ʻutuāfare. I roto noa hoʻi i tō tātou mau fētiʻi. E, mai te peu mau taeaʻe, mau tuahine tātou. E ʻite tātou ē, te ʻenemi o te taʻata i teie mahana, tei roto noa hoʻi ia tātou. Mai tā ʻoe e faʻahiti aʻe nei te parau nō te fenua. Noa atu, mai te peu paʻi e taeaʻe, e tuaʻane tāua, tuaʻane tuahine. Te taime ʻa ʻenemi ai tāua, i niʻa iho ā te parau nō te fenua. Mea peʻapeʻa rahi roa, e Mami Ana. E nō reira, e aha paʻi te nehenehe e parau i tō tāua nūnaʻa i teie mahana? Mai te peu e faʻaruru tātou i teie nei ʻohipa. ʻUa ʻite ʻoe, Mami Ana, ʻo vau atoʻa, e taʻata fenua roa vau, tōʻu mau fētiʻi. Terā rā, i teie mahana, ʻaore te ʻevaneria i faʻaʻite iāʻu ē, ʻeiaha hoʻi tātou e nounou te parau nō teie fenua. Nō te mea e nīnāhia teie fenua i te auahi. Tae noa atu i te mau taoʻa o teie nei ao. Terā rā fenua tā tātou e tīaʻi nei e te raʻi i te hiʻo iāna. ʻEita ʻōna e mau, ʻeita tātou e nehenehe e tātamaʻi i te tahi, te tahi. Nō reira i teie mahana, e ʻoi ia tātou ʻia pūhapa tātou i raro aʻe i te pererau o tō tātou Atua. Nāna e faʻaʻite ia tātou ē, nāna e hōroʻa mai te huru maitaʻi nō tō tātou oraraʻa. ʻIa ʻore anaʻe, e tupu noa hoʻi terā mau fifi, e ʻaro noa hoʻi tātou i te tahi, te tahi. ʻUa ʻite rā tātou ē te hopeʻaraʻa, e aha te hopeʻaraʻa? Nehenehe terā ʻinoʻino e vai noa, e nehenehe atoʻa ʻoia e ora, e ora tātou i roto i terā ʻino, tae noa atu i tō tātou pohe. Mea ʻoaʻoa ānei tātou? ʻAita ïa. Nō reira i teie mahana, e ʻimi tātou i te rāveʻa ē, ʻia maitaʻi tātou, ʻia maitaʻi tātou. Terā rā, tē ʻite ra vau ē, e nehenehe atoʻa vau e haʻapāpū i teie mahana. ʻEita hoʻi tātou e ʻite te ʻoaʻoa i roto i te ʻohipa o teie nei ao. E rave rā tātou i te ʻohipa o teie nei ao, nā roto i tō tātou Atua, nā roto i te faʻanahoraʻa a te Fatu. Nā te reira e haʻapāpū ia tātou ē, eʻita tātou e tuʻu tō tātou oraraʻa i roto i te mau mea o teie nei ao, i roto i te mau taoʻa o te fenua nei. E tuʻu rā tātou i tō tātou oraraʻa i roto i te rima poiete a tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō te mea, ʻoia te fatu o te mau mea atoʻa, ʻoia atoʻa te fatu poiete i teie nei mau maitaʻi, tā te taʻata e nounou nei i teie mahana, ʻorometua, nō te mea i teie mahana, e nehenehe e parau ē, ʻua ʻino roa te feruriraʻa o te taʻata i teie mahana. Nā roto noa teie nei mau taʻo nounou, te faʻaturi, ʻorometua. E rave rahi atu ā mau peu e nounouhia ra e te taʻata i teie mahana, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava i roto i te ʻEfetia pene 5 ʻīrava 5. I roto i te ʻEfetia pene 5 ʻīrava 5. ʻEfetia pene 5 ʻīrava 5, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, ʻorometua. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou ē, ʻaore ʻo te faʻaturi, e te taʻata faufaʻa ra, ʻaore ʻo te nounou taoʻa, e haʻamori ʻītoro ia, ʻaore anaʻe ia e ʻāiʻa i te pātireia o te Metia ra, e nō te Atua, e ʻere ānei, ʻorometua? ʻOia mau, ʻoia mau. Mai tā ʻoe e faʻahiti ihora, mai tā Pauro e faʻahiti aʻenei, ē? Nō reira, te faʻaturi, te taʻata faufau ra, ʻaore ʻo te nounou taoʻa. ʻUa ʻite ʻoe, Mami Ana, teie mau parau tā Pauro e faʻahiti ra. Te parau nō te faʻaturi. Te parau nō te taʻata faufau ra. Te faʻaturi. Te ʻimiraʻa ia ʻoe i te tahi mau ʻohipa, ʻaore rā, te haereraʻa ʻoe e tiʻi i te tahi vahine, nā ʻoe, e ʻere nā ʻoe. Mai te reira atoʻa te nounou taoʻa, ʻia nounou na ʻoe i te tahi taoʻa, nō te mea ʻaita tā ʻoe, e ʻimi ʻoe i te rāveʻa ʻia noaʻa iā ʻoe. E ʻere ānei te parau nō te faʻaturi terā, ʻoia. E mai, ʻia parau na ʻo Pauro, e te taʻata faufau ra. Te taʻata nounou taoʻa, e taʻata faufau atoʻa ia. ʻIa parau atoʻa na tātou e haʻamori ʻītoro. Te taʻata nounou taoʻa, e ʻere ānei e taʻata haʻamori ʻītoro terā? ʻOia, haʻamori i te aha? Haʻamori ʻoia i tāna taoʻa. ʻAita paʻi ʻōna e parau ra ē, ʻo te Atua tōna Atua. ʻAita, e parau ʻoia ē, ʻo te taoʻa tōna Atua. E nō reira, te parau rahi, te parau rahi i roto i teie nei tumu parau tā tātou, e te parau atoʻa ra tāua ē, te hara mātāmua rahi ē. Terā ia parau o te nounou. I tupu mai ai te parau nō te faʻaturi, tē tupu mai nei te parau nō te taʻata faufau, haʻamori ʻītoro. E ui ia tātou i teie mahana. Mai te peu paʻi tei roto tātou i terā faʻanahoraʻa, e faʻaea noa tātou i roto i terā faʻanahoraʻa, ʻaore rā e taui tātou. E taui anaʻe paha, nō te aha? Nō te mea tē faʻahiti ra te parau a te Atua. Tē faʻahiti ra ʻo Pauro ē, Pauro terā mau feiā. Mai te peu tē vai ra terā ʻohipa i roto i tō rātou ʻāʻau, e ʻore roa rātou e ō, e tomo i roto i te pātireia o te Metia. E aha ia tōna auraʻa? ʻUa faufaʻa ʻore ia te parau o tō rātou oraraʻa i niʻa i te tino o teie fenua. Nō te mea, e pohe mure ʻore tō rātou. E auahi tā rātou i tiʻa ra. Nō reira, māuruuru maitaʻi e te Atua nō teie ʻīrava, haʻapāpūraʻa ia tātou ē, mai te peu tei roto tātou i terā faʻanahoraʻa, e au ia tātou ʻia taui i teie mahana, ʻia taui i te ʻāveiʻa, ʻia taui i te feruriraʻa, e ʻia taui i te faʻanahoraʻa. Nō te mea, e haʻamou te reira mau mea ia tātou. E ʻere i roto i te haʻamouraʻa māmā noa, i roto rā te haʻamouraʻa i roto i te pohe mure ʻore. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E, tē vai ra te tahi uiraʻa e ʻorometua. Tē nā ʻō ra paʻi teie uiraʻa ē. I roto paʻi teie mau ʻohipa e tupu nei, i roto i te parau o te nounou. ʻAita te parau a te Atua, te ture a te Atua e aʻo mai ra ia tātou ē, e teie mau ʻohipa, eʻita e tano ia tātou. Nō te tautururaʻa i te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra, e faʻaroʻo mai ra ia tāua i teie poʻipoʻi ʻorometua. Tē hinaʻaro nei au ʻia taiʻo tāua i teie ʻīrava i roto i te Exodo, i te pene 20, ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra paʻi tōna taiʻoraʻa e ʻorometua, ʻeiaha roa ʻoe e nounou i tō vetahi ʻē ra fare. ʻEiaha roa atoʻa ʻoe e nounou i tā vetahi ʻē ra vahine, mai tā ʻoe ʻorometua e parau iho nei ʻāraʻuaʻe ra. E tōna tāvini tāne, tōna tāvini vahine, e tāna puaʻatoro, e tāna ʻāteni, ʻeiaha atoʻa teie mau mea atoʻa nā vetahi ʻē ra. E faʻatura atu i tō tātou taʻata tupu. Te reira mau ānei te ture tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ra ia tātou, ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra ʻorometua. Māuruuru maitaʻi Mami Ana. ʻIa hiʻo maitaʻi na tātou teie ʻīrava, e parau tātou e mea roa teie ʻīrava, e? Nō te aha paʻi te Atua i haʻaroa ai teie nei ʻīrava? Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, pauroa teie mau ʻohipa tā tātou e taiʻo nei, tē nounou hoʻi paʻi te taʻata i teie mahana. Maoti rā, i parau ai te Atua, ʻeiaha roa ʻoe e nounou i tō vetahi ʻē ra fare. Nounou i tō vetahi ʻē ra vahine, tāvini tāne, tāvini vahine, puaʻatoro, ʻāteni, e te mau mea atoʻa nā vetahi ʻē ra. Nō te aha paʻi te Atua i nā reira ai? Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, teie ture 10 tā te Atua i pāpaʻi, e ture terā nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻua tiʻa noa ʻoia i teie mahana. Nō te aha? Nō te mea, te ture 10, e huru terā o te Atua. E te ʻīrava 17, tē faʻaʻite ra ia tātou ē, eʻita hoʻi tātou e nehenehe e faʻahinaʻaro i te tahi atu ʻohipa a vetahi ʻē. Nō te aha? Nō te mea, ʻua here, mai te peu ē ʻua here tātou i tō tātou mau taʻata tupu. Eʻita hoʻi tātou e haere e rave mai. Nō te aha? Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, ʻua parau te Atua ia tātou ē, ʻeiaha atoʻa e ʻeiā, ʻeiaha atoʻa e faʻaturi. ʻEiaha atoʻa e pari haʻavare ia vetahi ʻē. Eʻita ʻoe e ʻimi i te tahi mau ʻohipa e fifi ai tō taʻata tupu. E fifi ai tō ʻoe metua. E fifi ai tō ʻoe hoa, ʻaore rā tō ʻoe taeaʻe. Tē ʻite ra tāua ē, ʻua hinaʻaro te Atua e tano te tahi ʻohipa i roto i tō tātou ʻāʻau, maoti rā te parau nō te aroha. ʻIa aroha ʻoe i tō taʻata tupu, mai iā ʻoe iho. Mai te peu e faʻatupu ʻoe te nounou i roto i tō ʻoe ʻāʻau, ʻua here ānei ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu? ʻAita, ʻaita. E faʻaea noa hoʻi ʻoe i tō ʻoe vāhi. Mai te peu e hiʻo ʻoe i te tahi ʻohipa, hinaʻaro atu ra ʻoe, e ʻimi ʻoe i te rāveʻa ʻia noaʻa iā ʻoe i terā, taua ʻohipa ra. Terā rā, Mami Ana. Mai te peu ʻaita te Atua e fāriʻi iā ʻoe ʻia rave i taua taoʻa ra, ʻeiaha iā ʻoe e nounou atu. E faʻaea noa hoʻi ʻoe i te vāhi ʻoe i tiʻa ai. Mai te peu rā, e rāveʻa tā ʻoe, e moni tā ʻoe, nō te hoʻo mai i teie mau ʻohipa. ʻA rave mai, terā rā, ʻa rave maitaʻi mai. ʻEiaha paʻi rave noa mai tēnā. I muri mai, ʻua puʻe roa ia te tārahu. Nō reira i teie mahana, tē haʻapiʻi atoʻa ra te Atua ia tātou. Te nounou taoʻa, e ʻere terā mea, ʻaore rā terā ʻohipa, e ʻohipa maitaʻi. E? Mai te peu ʻua hōroʻa te Atua i roto iā ʻoe te ʻaravihi, te itoito, te maitaʻi, te pūai, nō te rave i tā ʻoe ʻohipa, faʻahoʻi te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua ra. ʻO te Atua te tumu o tō tātou ora. Mai te peu e nounou tātou i te mau ʻohipa a tō tātou mau taʻata tupu, eʻita tātou e maitaʻi atu. E fifi tō tātou feruriraʻa, mai tā ʻoe e parau iho nei. Eʻita paʻi tō tātou ʻāʻau e hau atoʻa. Te mea rā, e ʻimi tātou i te mau rāveʻa, ʻia noaʻa ia tātou i terā mau taoʻa, i muri mai, e ʻoaʻoa nei tātou. Terā atoʻa te tahi uiraʻa e nehenehe tātou e ui atoʻa ia tātou. Mai te peu hinaʻaro tātou te tahi pereʻoʻo ʻāpī. Nō te aha tātou e hinaʻaro i te tahi pereʻoʻo ʻāpī? Nō te mea ʻua ʻite noa, ʻua ʻite paʻi tātou ʻia mea, ʻei, e pereʻoʻo ʻāpī tōna, hinaʻaro atoʻa tātou i te tahi pereʻoʻo ʻāpī. E terā pereʻoʻo tahito tō tātou. Tē tere noa ra hoʻi, nehenehe ʻōna e ʻāfaʻi ia tātou i te mau vāhi atoʻa tā tātou hinaʻaro e haere. Nō te mea rā, mea ʻāpī tā mea, e mea tahito tāʻu. Hinaʻaro atu ra atoʻa vau te tahi pereʻoʻo ʻāpī. E hiʻoraʻa teie, Mami Ana. Ē? I teie ra mahana, mai te peu tē nounou tā ʻoe e arataʻi iā ʻoe i te vāhi ʻino, mea maitaʻi nō ʻoe i teie mahana, ʻia pārahi te ʻōhuru i raro, e ʻia feruri. ʻIa feruri. Terā ia te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Te ture i niʻa i te nounou, ʻorometua. ʻAita ānei te reira e tūraʻi ra ia tātou ʻia ʻōfati i te ture a te Atua? ʻOia ia, ʻoia ia. E te faʻahiti ra, mai te peu tē vai ra te nounou i roto i tō tātou oraraʻa, tō tātou ʻāʻau. Tē ʻōfati ra ia tātou i te ture a te Atua. Tē parau ra ia tātou i te Atua ē, eʻita mātou hinaʻaro e haʻamori iā ʻoe, e faʻariro iā ʻoe ei Atua. Faʻariro rā tātou i te aha? Tō tātou nounou taoʻa. Tō tātou nounou i te mau ʻohipa a vetahi ʻē. ʻUa ʻite ʻoe, Mami Ana, terā parau te nounou mai tāʻu i faʻahiti aʻenei, e riro atoʻa teie ei atua nō tātou. E tē ʻite ra tāua i roto i teie nau ture 10. Tē parau ra te Atua ē, ʻaita e atua ʻē atu iāʻu nei. Mai te peu faʻariro tātou i teie mau taoʻa ei ʻohipa mātāmua i roto i tō tātou oraraʻa, tē faʻariro ia tātou i teie mau taoʻa ei atua nō tātou, ei ora nō tātou, ei maitaʻi nō tātou. Terā ia tō tātou fifi. E ʻua ʻōfati te taʻata i teie nei, i te ture 10 a te Atua, nā roto i tā rātou mau raveraʻa. ʻOrometua, e aha te poroʻiraʻa nō te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tāua? ʻEiaha noa te mau taʻata i rāpae au aʻe, i roto atoʻa ra i te ʻĒtārētia, ʻorometua. ʻAita atoʻa ānei te reira mau tāfifiraʻa e tupu ra i roto i te ʻĒtārētia atoʻa? I roto i te ʻĒtārētia, ʻaore rā i roto i te oraraʻa tōtiare, Mami Ana, tei rotopū tātou pāʻatoʻa i te parau paʻi tātou ē te menemeneraʻa o teie nei ao. Ē? Te auraʻa, te poroʻiraʻa, nō ʻoe te ʻĒtārētia, nō ʻoe te nūnaʻa māʻohi, nō ʻoe atoʻa tei mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, nā roto i te natirara, i roto ānei i teie nei ao, tā tātou e ora nei. Te poroʻiraʻa, eʻita hoʻi te nounou taoʻa e ʻohipa maitaʻi i roto i te oraraʻa o te taʻata. ʻUa faʻahiti te Atua te parau i roto i tāna Pīpīria. E ʻua tauturu te Atua ia tātou ē, e au ia tātou ʻia faʻaātea i te mau mea. Nō te aha? E faʻatūʻino ʻoia ia tātou. E faʻatūrori ia i tō tātou feruriraʻa i teie mahana. Eʻita tātou e maitaʻi mai. Nehenehe paha tātou e parau ē, te tahi e parau taʻata. Mea rahi tā rātou moni, ʻua taoʻahia rātou. Tē toe noa ra ia tātou i te ui, tē ʻoaʻoa ra ānei rātou? I roto i terā ʻoaʻoaraʻa e ʻitehia ra, i roto i te mau tamariʻi a te Atua. E? Mami Ana, i roto i te Pīpīria, tē faʻaʻite mai ra Ietu ia tātou i roto i tā tāua ʻīrava, Ruta i te pene 12. E ara ia ʻoutou i te nounou taoʻa. Rahi noa iho hoʻi tā te taʻata nei taoʻa, e ʻere hoʻi tei taua taoʻa nāna, nāna ra tōna ora, nō hea roa mai te ora? I roto ānei i te mau mea tā tātou i ʻohi mai, te mau mea tā tātou i hoʻo mai, ʻaore roa atu. Ē? Tō tātou ora, tei roto ia i te rima o tō tātou Atua, tō tātou Fatu ia Ietu Metia. ʻA hiʻo paʻi tāua. ʻUa faʻaruʻe, ʻua vaiiho Ietu Metia te hanahana, te taoʻa, taoʻa rahi o teie nei ao, nō te tāpapa mai e tiʻi ia tāua. Mai te peu paʻi hōʻē ariʻi, hōʻē Atua, tei faʻaʻite ia tātou i te hiʻoraʻa maitaʻi, tei parau ia tātou i teie poʻipoʻi nā roto i tāna Pīpīria. ʻEiaha tātou e nounou i te taoʻa, e poroʻiraʻa teie nō ʻoe, e poroʻiraʻa teie nōʻu, nō tātou pauroa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E au ia tātou ʻia feruri maitaʻi i tō tātou parau. ʻEiaha tātou e nounou atoʻa, Mami Ana, nehenehe tō tātou e parau ē, te nounou taoʻa, e ʻere te nounou taoʻa anaʻe. Tē vai ra te parau te nounou, tē faʻahitihia ra ē, tē tūraʻi ra tātou i tā tātou mau tamariʻi, i roto ʻia noaʻa mai paʻi terā mau parau tūʻite. E? ʻIa noaʻa i te mau parau tūʻite atoʻa. ʻUa ʻite rā tātou i teie mahana. Te parau tūʻite faʻahiahia roa aʻe. Tei roto ia i te paʻari, te mataʻuraʻa, te ʻiteraʻa i te parau a te Atua. Terā nounou taoʻa, nō raro nei, nō roto noa hoʻi i teie nei ao. E aha tā teie mau taoʻa e hōroʻa mai nō ʻoe? E nehenehe ānei teie mau taoʻa e faʻaora iā ʻoe? E nehenehe ānei teie mau mauhaʻa tā te Atua i tuʻu i roto i tō ʻoe rima, e hōroʻa i te ora nō ʻoe? ʻAore roa atu. ʻO vai te nehenehe e hōroʻa mai te ora? E ʻere ānei tō tātou Atua? Nō reira, i teie mahana, te piʻiraʻa ē, ʻia hoʻi tātou i te Fatu, tei hōroʻa, tei tuʻu i taua mau taoʻa i roto i tō tātou rima. ʻEiaha tātou e faʻariro terā mau taoʻa ei atua nō tātou. Nō te mea i muri mai, e ʻite tātou i te fifi. E ʻite tātou i te fifi. ʻUa hiʻo mai tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau nō Iopa, te parau nō Iosepa. Mau hiʻoraʻa maitaʻi anaʻe te reira. Mau feiā taoʻa teie. ʻAita rā rātou i faʻariro terā mau taoʻa ei atua nō rātou. Mai te peu ʻua pau, mai te peu ʻua ravehia, mai te peu ʻua ʻeiāhia, ʻaita tō rātou ʻāʻau i haʻapeʻapeʻa noa aʻe. Te mea ia tā tātou e au ʻia rave i teie mahana. Faʻariro tātou i te Atua tō tātou ia ʻohipa mātāmua. Tō tātou ora. Mai tā Mataio e faʻahiti ra i roto i te Mataio i te pene 6, i te ʻīrava 33. E mata nā mua roa i te ʻimi i te pātireia o te Atua. Terā te parau o tō tātou nei oraraʻa i teie mahana. Nā te Atua rā e tīaʻi mai iā tātou i te roaraʻa o teie mahana. Terā ia te tahi manaʻo mai iāna. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Teie te tahi uiraʻa, e ʻorometua. I roto paʻi i te nounou taoʻa, tē nā ʻō ra te uiraʻa ē, te nounou taoʻa, e hiaʻai maha ʻore te reira i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻorometua. ʻAore e ʻohipa ʻino roa aʻe te reira, ʻaore rā, e ʻohipa ʻino roa aʻe te reira nō tātou i teie mahana. Nō te mea, tē ʻitehia ra i ʻō nei, ʻaita ʻoutou e ʻite, e ʻore te feiā parautiʻa ʻore e pārahi i te pātireia o te Atua, ʻorometua. Parau mau hoʻi terā, terā parau, eʻita hoʻi te mau taoʻa, te nounou taoʻa e maha i tōna oraraʻa. Nō te aha? Nō te mea, te mau taoʻa, teie paʻi mau taoʻa, tā te taʻata e ʻimi haere noa ra. Te moni ānei, te ʻoaʻoa ānei o teie nei ao, e? Te faʻanaʻanataeraʻa tino, e faʻaʻoaʻoa rānei ʻoia i te taʻata? Tē ʻite ra tātou ē, eʻita roa. Teie mau taoʻa, teie mau faʻanahoraʻa o teie nei ao, nō te tahi noa taime. ʻAreʻa rā te Atua. ʻIa faʻanaho na te Atua te tahi mau faʻanahoraʻa nō ʻoe i te taʻata, eʻita ʻōna e parau ē nō te tahi noa tau. E faʻanaho te Atua ʻia ʻoaʻoa ʻoe e tae noa atu i roto i te mure ʻore raʻa. Eʻita paʻi tātou e nehenehe e parau ē, ʻia tiʻaturi noa tātou i te Atua, ʻua oti i reira. Eʻita, eʻita. ʻAita te tiʻaturiraʻa e nehenehe e maha i tō tātou oraraʻa. Tō tātou rā tiʻaturiraʻa, tiʻaturiraʻa, mā te faʻaʻohipa i te tiʻaturiraʻa, e reira tātou e haʻamaitaʻi ai i te Atua. Teie rā mau taoʻa tā tāua e tuatāpapa rahi nei. E te parau mau, eʻita hoʻi te taʻata e ʻoaʻoa nei. ʻEita paʻi e navaʻi noa i reira. Hinaʻaro noa, hinaʻaro noa, hinaʻaro noa. E terā te nounou. Te nounou, tē faʻahinaʻaro ʻoe i te tahi ʻohipa, ʻaita ʻoe i māha. ʻAita ʻoe i ʻoaʻoa i te mea i noaʻa iā ʻoe i te mātāmua. Hinaʻaro noa, hinaʻaro noa, hinaʻaro faʻahou ʻoe. E terā nei te hinaʻaro o te Atua? E, ʻaore rā ʻaita. I teie mahana, hinaʻaro te Atua ʻia noaʻa iāna i terā here rahi tō tātou. E nō reira, nā tātou ïa e faʻaitoito i teie mahana, ʻia ʻimi tātou iāna. ʻIa, pēneiaʻe nehenehe tātou e parau ē, eʻita tātou e nehenehe e parau. Terā paʻi parau ē, nehenehe ānei tātou e nounou i te Atua? Terā paʻi hinaʻaro rahi tō tātou i te Atua. E ʻere te nounou, terā rā hinaʻaro. E? Nō te mea te nounou, eʻita te nounou e ō i roto i te pātireia o te Atua. Eʻita terā mau parau, eʻita te parau e nehenehe e faʻaʻitehia i roto i te pātireia o te Atua. Here rā tātou, mā tō ʻāʻau, mā tō tino, mā tō pūai atoʻa, tō tātou ïa aroharaʻa i te Atua. Tē parauhia te aroha, e ʻere te nounou. Nō te mea te nounou, nō tātou anaʻe. Eʻita tātou e ʻōpere, eʻita tātou e hinaʻaro e hōroʻa. Tāpeʻa noa tātou nō tātou. Terā te nounou tāroʻa. Terā te nounou. Mai te peu ra, e aroha tō tātou. Noa atu e taʻata moni tātou, eʻita rā tātou e faʻariro te moni ei atua nō tātou, i reira tātou e hōroʻa ai, nō te aha? Nō te mea, ʻo te Atua tei pārahi i roto i tō tātou ʻāʻau. E ʻere te moni, e ʻere te moni, e ʻere tā tātou taoʻa. E nō reira, tē ʻite ra tātou, te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te aroha e te nounou, mea ātea rāua. Te Atua ïa hinaʻaro e tuʻu i roto i tō tātou ʻāʻau. E haʻapiʻi ia tātou i teie mahana. Nō te mea, ʻohipa maitaʻi tā te Atua e faʻaherehere nō tātou. Terā oraraʻa mure ʻore. E parau tātou ē, e te taoʻa, tē vai ra ānei te taoʻa i niʻa i te raʻi? Eʻita paha, pēneiaʻe e parau tātou ē, tē vai ra, ʻeiaha rā terā taoʻa mai tā tātou e feruri ra tē vai atoʻa ra i niʻa. I teie mahana tātou e ʻite ai ē, te mau mea atoʻa tā te Atua e faʻaherehere nō ʻoe te taʻata, ʻaita tō tātou mata i ʻite aʻenei i taua mau mea ra. E te taoʻa rahi tā te Atua hinaʻaro e tuʻu i roto i tō tātou ʻāʻau, tōna ïa aroha rahi. Tōna aroha rahi i roto i tō tātou ʻāʻau. Nā te reira noa e faʻataʻa ʻē ia tātou, te mau feiā e tiʻaturi i te Atua, e te mau feiā e nounou ra i te taoʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, haere ā tāua i mua ʻorometua. Te uiraʻa i ʻō nei ʻorometua, i roto paʻi i teie mau taoʻa tā ʻoe e nounou nei ʻorometua. ʻAita te reira e faʻaʻite mai ra ia tātou i teie mahana ē, auaʻe vau. Auaʻe vau mai te raʻi. Maoti au. Auaʻe vau i tupu ai terā mau ʻohipa, i ʻite ai au ē, tē vai ra te maitaʻi, tē vai atoʻa ra te ʻino. E teie mahana e te mea ʻorometua, tē ʻitehia ra teie mahana ē, e ʻaita hoʻi te taʻata e tauturu ra i te Atua, ʻorometua. Parau mau hoʻi e Māmī Ana. I teie mahana, ʻo vai te Atua mātāmua o te taʻata i teie mahana, ʻo ʻoia noa iho. Terā hoʻi e parau tā ʻoe e parau ē, ʻo vau, ʻo vau. Terā te Atua mātāmua. Haʻapaʻo noa vau iāʻu, haʻapaʻo noa ʻoe iā ʻoe iho. Haʻapaʻo noa vau i tāʻu ʻohipa, haʻapaʻo noa atu ʻoe i tā ʻoe. ʻAita paʻi terā ʻāmuiraʻa faʻahou i roto i te taʻata. ʻAita terā oraraʻa ʻāmui e ʻite faʻahouhia i roto i te taʻata. Nō te aha paʻi terā mau ʻohipa i tupu i roto i tō tāua nūnaʻa i teie mahana? ʻUa ʻite tāua te tumu, ʻo vai te tumu. Tē ʻimi atoʻa ra teie taʻata ʻia maitaʻi atoʻa ʻōna i roto i tāna mau raveraʻa. E teie rā mahana tē ʻite ra tātou e mea rahi te taʻata e peʻe ra i teie purōmu. Te parau nō terā vau, nā vai faʻatupu i te reira, nā terā hoʻi nounou. Nā terā nounou. Nō te mea te nounou e arataʻi atoʻa iā ʻoe i te hanahana, i te faʻaʻiteraʻa ʻoe iā ʻoe iho, i tō ʻoe ʻite, i tō ʻoe nehenehe, i tō ʻoe ʻaravihi, ʻauaʻe ʻoe, ʻauaʻe vau. E? ʻAuaʻe tōʻu rahirahi. E? ʻAuaʻe tōʻu ʻohipa noa ra i noaʻa mai ai teie mau taoʻa. ʻUa moʻe roa rā ia tātou ē, nā vai paʻi hōroʻa te itoito e tupu ai. ʻĀhiri tātou i ʻimi noa hoʻi tātou i tō tātou oraraʻa. Mā te parau ē, ʻauaʻe tātou, e hiʻo ātea tātou i teie mahana. Nā te Atua i hōroʻa mai te pūai i roto iā ʻoe, ʻia noaʻa mai te mau taoʻa. Nā te Atua i hōroʻa te aho nō ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe i ʻimi i tā ʻoe ʻohipa, haʻamanaʻo rā tātou i teie mahana. ʻIa tātara ana te Atua i te aho, mai roto mai te ʻena, te taʻata. E aha te ʻohipa i tupu? E pohe. Nehenehe ānei terā vau e tauturu iā ʻoe, e faʻaora iā ʻoe? Nehenehe ānei terā mau taoʻa e tauturu iā ʻoe? ʻEita vau e parau ē. ʻAore roa te mau ʻohipa e nehenehe e faʻaora iā ʻoe. Terā riʻi paʻi te tahi ʻohipa e au ia tātou ʻia māramarama i teie mahana. Mai te peu faʻariro tātou i tā tātou ʻohipa ei ʻohipa maitaʻi i roto i teie nei ao, tē parau ra te Pīpīria ē, ʻaore roa. ʻIa rave rā tātou i tā tātou mau ʻohipa mā te haʻamaitaʻi i te Atua, e i reira tātou e ʻite i te taʻa-ʻē-raʻa. Nō reira ʻo Pauro e faʻahiti i terā parau, te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave nei, e faʻahanahana ʻoutou i te Atua. Mai te peu e faʻahanahana tātou ia tātou iho, ʻo vai tātou? E aha te mea tā te taʻata i rave i roto i tōna oraraʻa? Nō te faʻaʻite ē, ʻauaʻe ʻōna. ʻAita hōʻē ʻohipa nehenehe e haʻapāpū ia tātou i teie mahana. ʻAuaʻe te taʻata, ʻauaʻe vau i noaʻa mai ai teie mau ʻohipa. ʻAuaʻe rā te Atua. Nō te aha? Nō te mea, ʻaita te Atua i hōroʻa i roto ia Atamu e ʻo Eva te mana i niʻa i te mau mea atoʻa tā te Atua i poiete. ʻUa parau te Atua ia Atamu e ʻo Eva, e riro ʻōrua ei tāvana, ei tiʻaʻau, ei haʻapaʻo i te mau mea. Nō reira, tātou i teie mahana, eʻita tātou e nehenehe e nounou faʻahou. Nō te aha? Nō te mea mau taʻata tiʻaʻau anaʻe tātou, mau taʻata haʻapaʻo anaʻe tātou i te mau taoʻa nō niʻa i te raʻi. E faʻatupu ra tātou i te hinaʻaro o te Atua, nā roto i te tautururaʻa te tahi i te tahi, nā roto i te mau taoʻa, e nō te faʻaʻite atoʻa i tō tātou mau taʻata tupu ē, ʻoi, teie mau taoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai e te Atua, nō ʻoe anaʻe ia te hanahana. E faʻaʻite atoʻa tātou i tō tātou mau taʻata tupu ē, teie mau mea tāʻu i noaʻa mai, e ʻere nāʻu, nā te Atua. Terā te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te parau nō te taʻata nounou taoʻa, e te taʻata ʻua taoʻahia i roto i te Atua. Terā ia te tahi mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua. E faʻaitoitoraʻa paʻi i tō tātou mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra, faʻaroʻo mai ra, e ʻorometua. E parau mau, tē vai ra tō tātou Atua here, tō tātou Atua aroha. E aha te poroʻiraʻa i roto i te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou? ʻIa nehenehe tō rātou, ʻia peʻe te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia nehenehe tō rātou oraraʻa, ʻia maitaʻi atu ā i te faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua, ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi. Faʻanahoraʻa tei au ia tātou ʻia rave i teie mahana. E faʻanaho, e ʻāpapa tātou i tā tātou mau ʻohipa, i tā tātou mau taoʻa, e tuʻu ai tātou i roto i te rima a tō tātou Atua. Nō te mea, ʻoia anaʻe tei ʻite ʻohipa e tupu ananahi, ʻoia anaʻe tei ʻite i te mau feiā atoʻa ʻo tē hiaʻai nei te tauturu nō roto mai tātou. Nō te mea, Mea pāpū maitaʻi, e mea raʻaraʻa maitaʻi te parau a te Atua. E tae noa atu i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi. Te nounou taoʻa. Mai tāʻu i faʻahiti ʻaraʻu aʻenei, nā te reira, nā terā ʻohipa mātāmua, e tuʻu tātou i te reira i roto i tō tātou ʻāʻau, e tupu noa ai te tahi mau ʻohipa ʻiʻino. Te parau nō te haʻamori ʻītoro, te parau nō te faʻaturi, te parau nō te tahi atu ā, faʻariro tātou i terā mau ʻohipa ei ʻītoro tarai nō tātou. Terā ia mau taoʻa, nō te mea nō tō tātou nounou, ʻaita atu rā tātou i ʻite faʻahou i te Atua, ʻua matapōhia tō tātou feruriraʻa nā roto i te mau mea. Nō reira i teie mahana, mai te peu tei roto tātou i terā faʻanahoraʻa, i teie taime e faʻaruʻe tātou. Nō te mea ʻaraʻu aʻe, nāna e hohoni ia tātou. Nā terā nounou taoʻa tō tātou, e hohoni ia tātou. E haʻafifi ia tātou. E maitaʻi i teie mahana, e faʻaroʻo i te parau a te Atua. E faʻaroʻo atoʻa, e auraro i tāna mau faʻaueraʻa. Terā ia te tahi parau, terā haʻamāramaramaraʻa ia, ia tāua i teie mahana. Tae noa atu i te mau feiā e faʻaroʻo mai nei ia tātou. I roto paʻi i te ʻīrava Ioane pene 2, ʻīrava 15, Ioane 1, pene 2, ʻīrava 15, 16, ʻorometua. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa ē, te Ioane 1, pene 2, ʻīrava 15, 16. Tē nā ʻō ra paʻi tōna taiʻoraʻa, ʻeiaha e hinaʻaro i teie nei ao, i te mau mea atoʻa o teie nei ao. ʻO te taʻata e hinaʻaro i teie nei ao ra, ʻaore ia hinaʻaro i te Metua ra, ʻaore ia e Metua i roto iāna. ʻO te mau mea atoʻa o teie nei ao, ʻo te hinaʻaro tiʻa ʻore o te tino nei, e te hinaʻaro tiʻa ʻore o te mata nei, e te ʻahaʻaha o te oraraʻa nei, o te oraraʻa nei, e ʻere ia i toʻo mai i te Metua ra, nō teie nei ao ia. Anaʻe ia, ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi nō teie ʻīrava. E haʻapāpū ra ia tātou ē, e au ia tātou ʻia tuʻu nā mua roa i te Atua. Nō te mea, te mau ʻohipa o teie nei ao, mai te peu e tuʻu tātou i tō tātou hinaʻaro rahi i roto i te mau ʻohipa o teie nei ao, tē parau ra tā tātou ʻīrava, ʻaore te hinaʻaro i te Metua ra i roto iāna. Manaʻo noa ai tātou ē, tē ʻoaʻoa noa ra hoʻi vau, e moni tāʻu, ʻaita tāʻu mau tamariʻi e haʻafifihia ra. Tē vai ra tā rātou māʻa, tē vai ra tā mātou māʻa, tē vai ra te tahi fare nō mātou. Tē parau ra te ʻīrava ē, mai te peu ē, terā anaʻe tō tātou hinaʻaro o te ʻohipa o teie nei ao, e tē parau ra tā tātou ʻīrava, ʻaore te hinaʻaro i te Metua ra i roto iāna. I hea roa ia te hinaʻaro o te Atua, hinaʻaro tō tātou Metua i te ao ra? E ʻere i roto i te mau ʻohipa tā tātou e rave nei. Tā tātou ʻīrava 16, ʻo te mau mea o teie nei ao, ʻo te hinaʻaro tiʻa ʻore o te tino nei, e te hinaʻaro tiʻa ʻore o te mata nei, e te ʻahaʻaha o te oraraʻa nei, e ʻere ia i toʻo mai te Metua ra. Terā ia parau tā tāua i faʻahiti ʻaraʻu aʻenei, te parau nō te faʻanaʻanatae, te parau nō te ʻoaʻoaraʻa, e? Mai te peu, terā anaʻe te mea, terā anaʻe tō tātou oraraʻa, e parau ra tā tāua ʻīrava ē, ʻaita te hinaʻaro o te Atua i roto. E aha ia tōna auraʻa? Tei hea roa ia te Atua? Mai te peu paʻi ē, e parau tāua ē, mau feiā faʻaroʻo teie. E haʻaputu nei rātou i tā rātou mau taoʻa ʻia maitaʻi rātou. E i muri mai, e peʻe iho i te reira, mau taʻata haʻamori i te Atua, mau taʻata haere pure, mau taʻata terā e hōroʻa ra tā rātou mau ō i roto i te fare pure, terā rā mau taʻata nounou taoʻa terā. Nehenehe ānei tātou e parau ē, mau tamariʻi terā a te Atua? Tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava ē, ʻaore roa, te hinaʻaro o te Metua i roto ia rātou, e aha te fifi? Nō te mea, ʻua ʻite ātea te Atua i tō rātou ʻāʻau. Haʻamanaʻo tāua teie nei taʻata taoʻa rahi, teie nei taʻata ʻāpī taoʻa rahi. Hinaʻaro rahi ʻōna e rave te hinaʻaro o te Atua. ʻIa moni noa hia ʻōna. E, tē moni noa hia ra ʻōna. Nō tōna itoito. E, nō tōna ʻaravihi. I parau ai ʻōna e te Atua. Mea nāhea vau e nehenehe e ora i roto i te ora mure ʻore? Haʻapiʻi atu ra Ietu, parau atu ra Ietu ē, mai terā, mai terā, mai terā, mai terā. Tē nā ʻō mai ra terā taʻata taoʻa ē, ʻua rave pauroa vau i te reira. ʻUa ʻite Ietu ē, ʻua ʻite au. Tē nāhea ra tā tātou ʻīrava? ʻA rave i tā ʻoe taoʻa, ʻa hoʻo, ʻa ʻōpere. ʻUa peʻapeʻa rahi teie nei taʻata taoʻa rahi. Nō te aha? Nō te mea i tōna ʻāʻau, ʻaita hōʻē pārahiraʻa nō Ietu, ʻaita hōʻē pārahiraʻa nō te Atua i roto i tōna ʻāʻau. Haere noa i te pure, tiʻaturi noa i te Atua. E au e, ʻua riro te Atua ei Atua i rāpae au ana iāna. E tē haʻapāpū ra te Atua ia tātou i teie mahana, e au i te Atua ʻia riro ei fatu nō tō tātou hinaʻaro. ʻIa faʻariro tātou te Fatu ei Atua mātāmua i roto i tō tātou oraraʻa, eʻita tātou e nehenehe e parau e taoʻahia tātou. E ʻite rā te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te ʻāʻau o te taʻata e tiʻaturi pāpū i te Atua, e te taʻata e tiʻaturi ʻoia i tāna taoʻa. ʻUa ʻite au ē, i teie mahana, hinaʻaro pauroa tātou ʻia taoʻahia tātou. I teie ra mahana, mai te peu ē tē faʻaʻite ra te Atua ia tātou ē, e ʻore te taʻata e ʻoaʻoa i tāna iho taoʻa, e ʻoaʻoa noa rā ʻōna i roto i te haʻamoriraʻa e te tāviniraʻa i tōna Atua. ʻUa faʻaea noa tātou i reira, nō te aha? Nō te mea, teie mau taoʻa, e pē ʻōna. E ʻeiā ʻōna. ʻĀreʻa rā te taoʻa tā te Metia e hōroʻa i roto i tō tātou oraraʻa, tō tātou ʻāʻau, nā te reira e arataʻi ia tātou i pīhaʻi iho roa i te Atua ra i niʻa i te raʻi. Nō reira, Mami Ana, ʻaita atu ai e manaʻo faʻaitoito, ā? Nehenehe e tuʻu atu i roto i tā tāua tuatāpaparaʻa, mai te peu tei ia tātou ra te tamaiti a te Atua, e ʻoaʻoa rahi tātou. Terā te faufaʻa rahi, terā te taoʻa rahi, tā te taʻata e nehenehe e haʻaputu i roto i tōna ʻāʻau. E tuʻu ʻoia i roto i tōna ʻāʻau. ʻIa noaʻa iāna te Ietu Metia. Nāhea ʻoia e noaʻa ai? E pure ʻoia, e ani ʻoia, e ʻimi ʻoia, tātou iāna. E ʻite mai hoʻi tātou. Nō reira, faʻaitoito, faʻaitoito ana i roto i te haʻaraʻa, i roto i te tāviniraʻa i tō tātou Atua. Terā riʻi paʻi te manaʻo nehenehe e tuʻu atu, nō te faʻaitoitoraʻa, māuruuru. Tē poto noa ra tā tāua hora, nō te mea hōʻē hora noa tē hōroʻahia mai. E aha te poroʻi faʻaitoitoraʻa, nō te ʻōpaniraʻa i tā tāua haʻapiʻiraʻa tāpati, te ʻorometua. E aha te poroʻi nō te faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tāua i teie nei. ʻAita ānei tā ʻoe piʻiraʻa ia rātou, nō te faʻaitoitoraʻa ia rātou i roto i te parau a te Atua, ʻia rave i te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha rā tō ʻoe iho hinaʻaro, ʻorometua. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi Mami Ana, te tahi poroʻi hopeʻa nō tāua i te poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu te mau feiā atoʻa faʻaroʻo mai nei tāua, mātaʻitaʻi mai nei tāua. Te tahi poroʻiraʻa ia tātou, e hoʻi i te Atua ra, e haere i te Atua ra. ʻEiaha tātou e faʻaea noa. ʻEiaha tātou e ʻimi taoʻa noa. E nehenehe tātou e ʻimi i te mau taoʻa ʻia ora ʻutuāfare. ʻIa nehenehe tā tātou mau ʻohipa ʻia ʻaufauhia, e? Terā rā, te vāhi mātāmua, nō reira Ietu e faʻahiti faʻahou vau i terā parau tā Ietu. Pauroa te mau mahana atoʻa, e ʻimi nā mua roa tātou te pātireia o te raʻi. Nō te aha? Nō te mea, e fafau nei te Atua ia tātou, mai te peu e ʻimi ʻoutou iāʻu nā mua roa. Nāʻu e hōroʻa atu i te mau mea atoʻa tā ʻoutou e ani mai. ʻUa ʻite te Atua ē, eʻita tātou e faʻariro te mau taoʻa ei ʻohipa mātāmua i roto i tō tātou oraraʻa. ʻO ʻōna rā, ʻo te Atua nā mua, nehenehe te Atua e parau ia ʻoe ē, ā, e taʻata tīʻaʻau maitaʻi ʻoe. E taʻata maitaʻi ʻoe. Nō te mea, ʻo vau tā ʻoe e tuʻu i roto i tō ʻoe oraraʻa nā mua roa. I muri mai, tā ʻoe ia. Nō reira, te tahi poroʻiraʻa e nehenehe e vaiiho atu nō tātou, ʻa faʻatura tātou i te Atua. Ā? ʻA auraro tātou i te Atua, ʻa hinaʻaro rahi tātou i te Atua, nā te reira e haʻamaitaʻi tō ʻoe oraraʻa i teie fenua, e tae noa atu i roto i te fenua tā te Atua e faʻaineine ra nō tātou. ʻOaʻoa tātou i roto i teie fenua tā tātou e ora nei, i roto i te tiʻaturiraʻa, i roto i te tāviniraʻa, i roto i te faʻariro tātou iāna ei Atua hōʻē o tō tātou oraraʻa, o tō tātou ʻutuāfare, o te oraraʻa tōtiare, e ʻite tātou te taʻaʻēraʻa, e ʻite tātou te haʻamaitaʻiraʻa. Eʻita tō tātou ʻāʻau e haʻafifi noa aʻe, e ʻoaʻoa noa tātou e tae noa atu i te hopeʻaraʻa. Nō reira, Māmī Ana, ʻia maitaʻi ia tātou pauroa i teie mahana, i teie mahana, i roto i te aroha, i roto i te maitaʻi a tō tātou Atua, tei hōroʻa mai te itoito, tei hōroʻa mai te ʻaravihi, ʻia noaʻa ia tātou teie mau taoʻa, ʻia ʻore tātou e nounou, e faʻariro rā tātou i teie mau taoʻa ei haʻamaitaʻiraʻa nō tātou, e tae noa atu nō te mau feiā atoʻa e haʻati nei tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Parau, faʻaitoitoraʻa hou ʻōpani atu ai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Parau faʻaitoitoraʻa tō tātou mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, e tē faʻaroʻo atoʻa mai ra, ʻia faʻaitoito ā ʻoutou i roto i tō ʻoutou oraraʻa. ʻAita atu, mai terā tā ʻorometua e parau ra, e tiʻaturi i te Atua, te reira anaʻe te ora. Nō te mea teie mau mea maitaʻi tā te Atua i hōroʻa mai, te mau mea atoʻa tāna i hōroʻa mai nō tātou. Tā tātou ia e fānaʻo nei, pauroa te mahana o tā tātou e ora nei. Nō te mea, hou tātou e ʻaraʻara mai ai te poʻipoʻi, te Atua nā mua roa. ʻAita paʻi terā nā mua vau, nā muri mai te Atua, eʻita tā tātou ʻohipa e pōtiʻa. E rave ānei ʻorometua. E teie mahana, e tē haʻamāuruuru nei au te Atua i te mau ʻohipa atoʻa tāna i hōroʻa mai nō tātou, ʻia fānaʻo tātou i te parau a te Atua. Te reira tō tātou ora, te parau a te Atua. ʻEiaha rā teie mau taoʻa tā tātou e nounou nei. ʻAita e ora tō reira, e pohe anaʻe tō reira, e rave ānei ʻorometua. E māuruuru maitaʻi ia ʻoutou, ʻoutou i faʻaroʻo faʻahou mai i tā tātou mau parau, tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana. E ananahi, e fārerei faʻahou ā tātou i taua hora faʻahou ā. E ʻia maitaʻi ia ʻoutou i roto i tō ʻoutou nei oraraʻa. E ʻorometua, tē ani nei au nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa. Māuruuru. Nā reira, pure tātou i te Atua, te Fatu o te mau taoʻa, māuruuru maitaʻi tō ʻoe faʻatupuraʻa i tō ʻoe hinaʻaro i roto i tō mātou ʻāʻau. ʻIa ʻore mātou e faʻahinaʻaro teie mau taoʻa, ʻia riro teie mau taoʻa ei ʻohipa mātāmua i roto i tō mātou ʻāʻau. ʻO ʻoe rā te Atua, nā mua roa, i muri mai teie ia mau faʻanahoraʻa tā ʻoe e tuʻu mai i roto i tō mātou oraraʻa. Tauturu mai ʻoe i tā ʻoe mau tamariʻi, tae noa atu teie nūnaʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou, e ʻia riro ʻoe ei ʻohipa mātāmua, ei hinaʻaro rahi i roto i te oraraʻa o te taʻata. Haʻamaitaʻi mai ʻoe, Māmī Ana, tae noa atu ia mātou pauroa, i roto i te pū a te rātio, te te reo o te tiʻaturiraʻa. E nā ʻoe e haʻamaitaʻi atoʻa i te mau feiā atoʻa, i terā vāhi e terā vāhi e faʻaroʻo mai nei. Tā mātou ia pure, fāriʻi mai, e faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto iā ʻoe Ietu Metia. ʻĀmene.